Abdullah Sahal Bhângkalan adhâbu, "Mon terro rejhekkèna lancar, jhâ' nyabâ'ân dâpor è tèmor roma." Bâdâ sè nyabâ' dâpor tèmor roma? Ta' andi' pèssè, obâ dâporra, sabâ' è attas roma. Iyâ, enten, napa kon jhâ' tèmor roma? Nèka kan kaulâ, jân, kaulâ S2, Pak. Kaulâ generasi Google, iyâ. Ta' maso' akal, is nonsen, mustahil. Debat bi' Abah, debat bi' Abah. Abah adhâbu, "Iyâ la, karena tadâ' hadis, ya." Tapè kan bhender, ya. Pas mator kaulâ. Ngèrèng parèngè alasan abdhina, ma' pas bhender apa-napa. Abah ajâwâb, bân kaulâ setuju akhirnya. Dua. Pertama napa? Cè' yakinna orèng sè alako. "Inni inda dzanni abdi bi." Nèka mon sampèyan terro sè rasional ongghu, bâdâ teori nyamana The Secret. Sè kedua napa? Sè ngoca' mandhi du'ana.